Айылҕалаах Айархаана уонна Айсаана. Билигин айылҕа уларыйа хай турар кэмэ. Кэнники сылларга айылҕабыт барахсан уот кыһылынан кыыран куттаталыыр, араас ыарыыны дьайы күөдьүтэн иннинэн сирэйдээҕи олоҕу суолталарга сирдиир. Аны айыы дьонун саа-саадах туттартаан сири-дойдуну аймыыр. Бу маннык ыарахан, сир-дойду, айылҕа уларыйар кэмнэригэр айылҕалаах дьон үксээн, көмөлтөҕө ананан эрдэхтэрэ. Айсаана Надежда Петрова парикмахерынан, култуура үөрэҕэр эйгэтигэр уһуйааччынан, тэрийээччинэн үлэлээн кэлэн, билигин бэйэтин баалтынан ыҥырыгынан сылдьан көрүүлэнэр. Кинини оҕо эрдэҕиттэн үөлээннээхтэрэ «Дьикти кыыс» диэн арыт куттана, арыт атыҥырыы көрөр буоллахтарына, устудьуоннуу да сырыттаҕына ураты айылҕалаах кыыс диэн соҕотох сылдьара элбэх буолааччы. Билигин да араас күүстээхтэр кытта алтыһар гынан баран, үксүн соҕотох сылдьарбын ордоробун диэн кэпсиир. Мин балааннаан бэйэм аатым Надежда диэн этэ. Ону өбүгэлэрим хайааннар уларытан Айсаана диэни аат ылынаммын үлэлии сылдьабын һэ. Ити балаана былырыын ол ин үллэрэ алтан курдук һэ. Эбит. Ону ылынаммын үлэлээбитим. Онно ол иннин атын ааттаатым. Сарыыда диэн этим. Онно ол ааппын тоҕо эрэ сөбүлээбэтэҕим уонна ыламмын бу уларытыахпын сөп эбит диэммин таах үс сыл иһинэ уларытыаххын сөп диэн этэ. Ол иһин ыйыталаһан мааммын үс сыл иннин это буолуон иннинэ уларытаммын Айсаан диэн ылынаммын ордук билэ үлэлиирбэр көмөлөөх курдук таһаарыылаах буолбутун иһин ону ылыммытым. Уонна бэйэм бу туох баратай туох таһаҕалаабыккыный диир буоллахпына кыра эрдэхпиттэн хаҥалыахха диэн Мэм кэстээх улааппытым, Сунтаар улууһугар кэстээх дэриэбинэтигэр. Онно детсадка сылдьыбытым, оскуолаҕа киирбитим. Аты кыра сылдьаммын оскуола киириэм иннинэ ыалдьар этим отой. Часто ыалдьан сытынан хаалар этим. Даже кыайан маннык ороҥҥо сытамман турбат. Местайан балыыһа киирэбин, ыалдьабын. Ону сүрэҕим куһаҕан этэ. Ону сүрэҕим били тохтуу-тохтуу тэбэр эбит. Ону буоллаҕынан дьонум хайааннар эпэрээһийэ ыытыахтаахтар этэ. Ол хаҕынан Быраастар миин эпэрээһийэ ыытаарылар Армения диэки анаабыттар эбит. Ким диэн һиргэ эбитэ буолла кырабаайа эбиппин ол хаҕана. Ону ити һир хамсаабыт оруобун ол хаҕана. Ону кыайан барбакка хаалбыппыт. Ону хүрээм оннук эпэрээһэлэммэтэ автобуска олордохпуна таах хотуолу хотуолу таар киирэбин кыайан тулуйбаппын этэ. Отой автобуһу хуоппар ыһылатан быһылаах тохтуу-тохтуу барар этибит Тойбохойго тохтуубут даже Тойбохойго тиийбэккэ тохтуур этим. Маша той тулуйбат этим. Хөмүлүөтү вообще тулуйбат этим эмиэ. Оннук дьэ ыадьы-ыадьы ыарыахпаат. Олуһун балаанан быраастаан оонньоотохпуна, дөссө быраастаан оонньуубун оччо эмиэ ыадьан хаалар этим. Онтон быллаҕына быраастаан оонньообоппун эбит диэн бутта. Аха учууталлыын учууталлаах оонньуур этим. Ону былаан арды кулууп буолан оонньуур этибит, концерт көрдөрөн оонньуур этибит. Ону кэлин били оҕотуга оонньуур, онтука тулаатта көстөр диэн дьэ. Ону элбэх баай оҕолоох буолан оонньуур этим. Это били оҕолорум диэн. Онтуларым барын детсадка таһам хайыым диэн оонньуур этим. Оннук бэйэм түөрт оҕолоохпун, түөрт уоллаахпын, иккиһиннээхпин, кыргыттар иһиннэрим. Аха онтон ол оскуола сылдьаммын дьэ эми ыалдьарым хаҕаланна. Он маамам ийэм халый хайыыр хахал эмчиттэргэ барыахха диэтэ. Хахал эмчиккэ мин кимиэхэ сылдьыбыппын быһалаах. Ити айылҕа чыычааҕа диэн баар этэ дьэ Абрамов ким диэн Семен кимнэбис эрэ диэн этэ ол хаҕана. Ону эмиэ улахан таартаах киһи баар этэ. Ол киһи хайдьыбыта, он крестаах кэлбитэ, ону ылан көрбүтэ уонна тугу эрэ кэпсэппиттэр, ону эппитэ эбит кэлин этэр маамам, ийэм ону бу кыыһы хараҕа үһүс хараҕын аһыахха наада эбит диэбитэ. Ону эмчит гынабын кинини диэбит. Ону кыра оҕону онно хастаахпын, сэттэлээхпин бу, аҕыстаахпын да эбит. Ону бу оҕону хайдах маннык хайыахха сөбүй диэн маам утарыласпыт ийэм уонна хаптаран кээспит. Ону барбыппыт, онтон төптөрү кэлбиппит. Ону өр батууры буолбута уонна этэр ыйытар окей. Туом көрүөх маараанна диэр. Туоҕу диим, үчүгэй баай атын маннык сылдьар дьоннору аттыгар туох эрэ көстүбэт үчүгэй интэриэһинэйэ диир. Ону мин оҕо буоламмын бүтпэтим диэбитим. Ону оннук гынабыт көрөр курдук хайыыбыттан атын чыычаахтар өҥнөөхтөр ыйыһыдьыахтарын баар көрүөҥ диир. Ону мин өйдөөбөтөм ол хаҕана. Онто ийэм сөбүлэспэтэҕэ эбит, уонна ылан хаптарын кээспит. Онтон оннук ааспыта, ону маам ийэм хайыр кэлин этэр ба. Энем олох маарааччын баҕараҕын дуу диир, илииҥи тиийбаабит диир. Аны буола кыһын түлүгэ хуохтуорур этим. Аны оскуола үөрэнэ сырыттахпына оҕолор миин бары били туох диэххэ дьикти ураты киһи курдук көрөллөр эбит аны. Били эмээхсин диэн ыстыыллар этэ. Аны били тоҕо эрэ мин эмээхин курдукпун эбит. Аны ол хаһаттан ураты баайым дуу хайдахтан хайыыр эбиппин эмээххин эмээххин дииллэр били ардах түһэр билигин диэтэхпинэ ардах түһэр этэ. Хоту барабыт, оны дьэ билгэ иһит диэтилэр. Оны билгэ иһиппит эмиэттэн ардах түһэрэбит. Дьэ билигин туох эрэ буолар, тыал кэлиэ, хаар түһүөн диэбит курдук этэр эбиппин. Онтон оннук же туолан иһэрэбит аны ол оҕолор билгэ иһит диэн ааттаабыттар миин оскуола арыттахпына уонна мээхэн дииллэр этэ. Онно чэ миин кытта оччо били оонньооботтор ини или оонньоотохпутуна да мин атын баайым быһылаах олуһун хайаан кээһэллэр эбит. Өйдөөбөттөр да мин миигин. Олоһун мин туора ин сылдьара тиийим, оһон сыммын буллаа билдэ. Хайаабытым күлүк курдуктары көрбүт. Отон хас саастаахпын уже онно үһүс үөрэнэ сылдьаммын ба. Күлүк курдуктар утар иһэллэр. Холга баран истэхпин аны күлүк курдуктар ону итинник буолуохтаах дии санаатым. Уонна наадыйбатым. Ону оҕом бара турдум, аны дьиэбэр кэлимэппиппин эбээм ону маны мээнэ хайаамай хаҥарыма диэбитэ. Ону тугу да хаҥарбат буолум аны дьиэбит таһыгар эргэ дьиэ баар этэ. Онно түннүгүнэн көрдөхпүнэ маны тэйиччи оҕус турар. Түннүккэ көрдөхпүнэ дьоннор сылдьаллар. Ол дьиэ пустой турар ба, эргэ дьиэ ба. Онно дьиэ дьоннор киирбиттэр диибин. Онно дьэ эбээлиин барабыт аймана айманаммыт ол туохха дьиэ бар дьон киирбит быһыылаах, оҕолор киирбиттэр быһыылаах диэн. Таһыттан хатыылаах турар буолар. Түннүгүн баран көрөбүт ким да суох буолар. Хамыйалаабыккын диэн оройго бэриллим. Онто төптөрү барабыт. Оннук гынаммын бэйэм наадыйбатаҕым оннук. Онтон эми ыалдьабын ыалдьабын, студент ыалдьабын, түһүүр буолбутум. Аны маннык буолуохтааҕа эрдэ саныыр этим. Ээ бу киһибини маннык таҥастаан бу киһи кэлиэҕэ диэбитим, оруобуна дьиэбитигэр киирэн кэлээр. Или уулуссаҕа киһини көрсөбүн, или ол кыыһы көрсөбүн оруобуна оннук таҥастааҕын кэлэллэр түһээтэхпинэ. Ону оруобуна оннук түһүлбүн курдуктары көрөр этим. Дьоннору. Ону мин саныыр этим. Араһаатым маннык санаатахпына били ыҥыран ылабын диэбит курдук саныыр этим. Маннык туох баар эбит эт били бу дьон кэлиэ диэн бэйэм ыҥырабын быһылаах диир этим. Онтон буоллаҕына оннук аастан то студенный тиийдим, студенный тиийбиппэр эмиэ билин этэллэр холобур кыргыттар эн атын маайытыҥ дииллэр. Онтуом атын этэ диим. Эн баша упуһун баттахтаахпын иҥин тобукпун аһарыын этэ ол хаһан упуһун баттахтаахпын баттахман хойууга үрүллэ сылдьарыын үөһэйин туттара сатыыр этим аны көрдөх бар куоракка кыргыттар шөбө прическалаахтар иһин модный бааларын мин эмэ баттахым быстарыах баардым оны баран парикмахерскайга ылан быстаран кэстим баттахпын манныккына онто вообще да маннык кылгас карье буолбута оны дьэ ол кэнниттэн түһээбэт буолан хааллым арай Түүл туох да кэлбэт буолааллар студент ыһыртахпына оннук саһабыллаабыт эбиппин оскуола сылдьан өссө хаартыннан бастаан таайар этим простой били хаартыннан оҕолуу батта били туора туолар ким эрэ таптыыр таптаабат диэбит курдук дьоннор бары кэлэн кэлэн киирэн барбыттар уонна дьэ бу хөп кэтэр диэн таайар диэн буотта ону дьэ оннук оонньуһуруттум ол кэнтэн Ийэм мөхтө, хаартыннан уруок кыайан бэлэмнэммэккэ манан эрэ дьарыктанаан дуу диэн баан ылан биири түөгүн күн оскуолаттан кэлбит хаартын хуох ханна эрэ гынан кэспит уже хуох аны ол кэнниттэн хаартын вообще туппат буолан хааллым оны хаартын туһунан кэстим оны студенный тиийдим студенный тиийэн бааммын хаартыннан быраҕан көрүөхпүн баҕардым тоҕо эрэ он тиийэн хаартыннан бырахтым хосторго иһин Һырыттым да гадаайдаатахпа хэбиин туолар бүгүн ким эрэ уолум кэлэр дуу, бүгүн ким эрэ көрсөбүн дуу диэтэхтэ туолар иин эбит тахсар иин диэн ээ. Онтон оннуча гадаайдыыр буола һырыттым онтон хайаатыбыт. Дьэ ол үөрэх минин бүтэрэн кэллим. Аны түһүүбүн. Аны музыкальная школа үлэлии кэлбитим. Онно үлэлии һырыттахпына түһүүбүн, он түһээпэр биир подругабар эппиппин. Ровно оннук эппитим курдук ол күн буолла. Хасырда бардаам ньолхаан телефонигин хуох. Туох диибин. Бүгүн баллаанан ыраах эттен Ньурбаттан дьоннор кэлэллэр эбит уонна хүүрүү марафону буоларду туор хүүрүүгэ эбиэккинэ биһин ыҥыраллар эбит диэтим. Онно хайаабыппар ол кыыс баллаан эс бүгүн хүүрүү буолбата хайдах марафонин диэтиҥ бүгүн туохтан хуох диэтим. Ол буолар эбит ону маҥан маннык нүөмэрдээх туохтары биэртэлээтилэр диэтим бии хүүрэ барар үһүбүт диэтим ону дьоннор Ньурбаттан кэлиэхтээхтэр диэн ону ханнык эрэ киһи кэлиэхтээх эбит диэн санаатым ону описывайдаатым үрдүк уҥуохтаах туох киһи кэлэр диэтим ону ситэҕэйбэтэ оруобуна эбиэ кэнниттэ хүүрүк эмискэ бараҕат ону хүүрүү туох эрэ буолар диэннэр ыҥырдылар ону оннук мин көрбүт туохтарым. номердаах били туохтар маны бааналлар. Туохтар нүөмэрдээхтэр биэрдилэр. Уонна ол же киһи ровно кэлбитэ көрбүт киһи. Онно же көрсүбүттэрэ ол киһини ол кыс. Ону ол фонограмма оҥоттороорун кэлбит эбит. Ыйытаары онно ровно оннук киһини эппин туолбута. Онно өһөхпүтүм онтон кыргыттарын эмиэ өһөхпүттэр онтон түүл бэрт ник туолар эбит диэн мин онно токуй киирбитэ. Кыра эрдэхпиттэн им баар эбит туолар диэн. Онтон кэлин буолла былырыын этэ да түһээтэхпин арай үөһэ маннык өстүөкүлэ планшет курдук ыйанан турар халлааҥҥа. Киһи велосипеһигэ бар. Туох баҕайыный диэтим. Онтон эмиэ ырыттым туох хөмүлүөт кэлбит, хөмүлүөт түспүт. Хөмүлүөт порка киирдим, порка киирбиппэр арай дьоннор көрсөбүүн иһигэр киирбитим атыммай. Маннык бириһиэн туохтаахтар иһин били палатка курдук буолан хаалла. Ону дьоннор тураллар. Он мин испиэһэккэ уоххун диэми таһааран кэстилэр. Мин тахан баран хааллым. Онтон туохха этэй чэ оннук уһуктан кэлбитим ол кэнтэн били чэ туох этэй били ыарыы эҥин диэбит курдуктар били бу хаҕылана киирэн барбыттара дьэ коронавирус эҥин буолбута быһыылаах. Айсаана бу сылдьан дьоҥҥо көстөрө эмиэ олус уларыйымтыа. Ити эмиэ бэйэтин ураты күүһэ быһыылаах. Ардыгар олус чугастык билэр дьоно да атын этэ, кини буолбатаҕа диэн мэлдьэһэн да кэбиһиэхтэрин сөп. Ардыгар саастаах дьахтар, ол эбэтэр эдэркээн кыыс оҕо буолан кубулуйан соһутар диир дьоннор аттыбар бааллар. Аны кини хаартылара үгүһэ үтүөнү көрүүлэнэллэрэ үөрдэр. Ыһылла сылдьыбыт санааҕын сааһылыыллар, сөптөөх сүбэ-соргу биэрэн олоххо суолтаҕын буллараллар. Туос хаарты этитиитэ иккитин суоһуттаһыллаахха кэлбитэ. Ол хаҥана мин туох эти эмиэ били оҕом ыалдьан ону бэйэм ыалдьаммын. Туохха эмсик кэлбит үһү диэн истибитим. Онно истибиппэр буоллаҕына ити туохха этэй бу манна где-то тыын таһыгар оннук дьиэҕэ көрөр үһү диэн иһиллибитэ ону дьонтон истэммин онно барбытым. Уочараттаах этэ. Киирбитим арай биир чүөчэ олорор. Онно туу көрдөр кэллиҥ да диэбитэ. Ону мин буоллаҕына аһаа диэтим. Ону бэйэбин ону оҕом көрдөрөө гынабын успейдаап аһасын барабын диэтэ. Олуһун бэйэбин эрэ көрдөрдүм. Ону көрдөрбүппэр ол эйин группа киллэриэм иҥин диэбитэ. Онтон буоллаҕына Елена Егоровна курсуннаах одун эбит. Онтон Елена Егоровна ити холбун аспытыгар махтанабын. Аһа. Онно бу туос хаартыннан дьэ 2017 сыллаахтан дьэ били хаҕалаабытым. Туос хаартын этитии кэлбитэ. Онно ити туоһунан уһанар бабушка это тетя хайаабытым эппитим он мин оҥорон биэриэхпин сөп диэбитэ. Ону ылан хакааспын элбэх эрээри ылыам диэбитэ. Ону оҥорбута, ол кэннэ туттубакка сылдьыбытым. Бу хаартыбын. Хаартыбын туттубакка сылдьыбытым, онто эмискэ ыламмын туттубутум биир үтүө күн. Онон таайбыппар ровно хэпиин буолбута. Мин хөхпүтүм онтон таайтарбыттарыгар онно дьэ хөҕөн маамын хаҕалаан үлэлээн хаҕалаан киирэн барбытым. Таай диэбиттэригэр. Ону барылары баран үлэлээбитим оннук. Уонна бу таастарынан үлэлиибин. Бу таастарым була эмиэ туохтар иччилэммиттэр диэх хаһыппар урут. Бу уруккаттан таастар хомуйарбын уонна оонньуурбун сөбүлүүбүн. Бу таастар буоллаанан таастаах бу туохтар эмиэ кэтэрбин сөбүлүүбүн. Оҥоһуктары. Бу таас буоллаҕына историята бу дьикти таас диэн күөх өҥнөөх хампы курдук. Бу манна Абхазия бара сылдьан хайалаах эргэ муора өтөлү сылдьан булбутум. Это булуом да бэйэтэ булбута миигин. Бу арай биир кыстыын муора кытытыар олордубут, долгун бөҕөтө буолла, хайаатылар эттилэр, долгуннаах кииримэҥин диэтилэр. Ону мин ээ хэпчэ хомунан барыахха диэтим. Ону киэһэ киириэхпит диэтим. Ону хуох кыыс бол олоруохха олоруохха билигин долгун буолбатаһара диэтэ. Он биир да өйдөөбүтүм. Ыраахпа этэ муора. Он биир тэйиччи соҕус олорбуппут. Ону киһи кыайан долгун бачча дылы кэлиэ диэн били ханаабат иһигэр олорбуппут. Ону ырыых баайта сүүрдэн кэлэн биһин бүрүйэн ылла. Уонна түптэр баран хаалла. Онтон бүтүннүү сытыйан хааллахпыт дии. Ону бүтүннүү били таҥаспыт ардах түспүтүн курдук буолла. Ону тураммыт ыкта бардыбыт, ону ыкта кабинка киирбитим арай кыыһым этэр ону туох диэтэ түргэн соҕустук ыгын уонна таҕыстыбыт бардыбыт ыксыахха наада диэтэ. Ону мин аһаа тохтоо билигин тахсыам диэммин хотторбун ылбыппын туоруман хампы курдук түстэ таҥаспыттан. Ол кэтэ сылдьыбыт таҥаспыттан аны хир кэлэн ой хампы сытар диэммин тыыттым. Аны кыыс кэттим хампы буллум димин диэтим. Аны көрбүтэ той таас диэтэ хантан түстэ диэтэ. Ону били купальный миһиттэн түспүт эбит хоонньуттан. Ону Бу түспүт онтон муора маннык аҕалан укпут эбит диэтэ. Онтон хайаатыбыт чэ кыыс эмиэ маннык тааһылаар муораҕа туор олоро сатаат оннук долгун өссө кэлбэтэҕэ. Онтон аата муора миэхэ маннык бэлэхтээбит эбит диэн буолбута. Биэрбит диэн хайаабыппыт, толкуйдаабыппыт. Аһа уонна онто ити биллэриин таһаарбаппын, бэйэм туохпунан ити киһи истиһэн кэлэринэн аһа хайыыбын үлэлиибин. Сүрүннээн оттон хаартыннан билгэлэтэллэр да? Ол эбэтэр хайдах барар дуу? Туох хаартыннан үксэ хайыыллар һэ көрдөрөллөр бэйэлэрин ыйыталлар ону вопрос иинтим маннык хайдах хайыахпын ыйын диэн ону то били маннык гыннахата маннык үчүгэй соҕус буолуо диэбит курдук сүбэ курдук биэрэбин ону аны туохтар эти оһойдьом били дьиэлэрин иһэми ити көстөн кэллэҕинэ дьиэҕэ тиэрбит уоҕар ыйанан турар онтукаат ыллаххытына ыйын үчүгэй буолуо диэбит курдук ону кинилэр били сөҕөллөр холобур һиэккилиҥ эргэ баар эбит ол һиэккилээтин улам бырахтаххытына ол һиэккилэҕит туора таһаарар эбит негатив диэбит курдук куһаҕан ыйын ону этэбин ону ол һиэккилэ баарын хантан билэҕин дииллэр ону миэхэ көстөр диибин онно онтон чэ или хартыынаат маннык араамата суох турар диибин Аны хартыыналар маны дьиэтигэр кыдьык арааммыта суох турар буолар. Или киирэр сиргитигэр маннык һыы халаман ыйаабыккыт диибин. Онтукаат мин хомуйан кээһин диибин. Ол чахчы халамыйанан турар Харысхалларын аата этиттэрэллэр эбит дии курдук дии. Онно били хорохторго буоллаҕына дьиэтин эмиэ ыраастаабатахха диэбит курдук алаадьыбыт суох иин диэммин. Этэбин онно үксүнэ ыраах эртэн ото ыксаабыт буоллахтарына хаартысканан көрөн биэрэм. Киһи хаартыската баар манна көрөбүн. Онно бу киһи манты ыалдьыбыт, бу мантан ыһыаһы гына сылдьар, бу мантыттан маннык диэммин. Эми хаартысканан эми үлэлиибин. Уонна эмтээх оттору хомуйабын дьэ, ол отторбун балааны дьэ бэйэм дьэ оҕолорбор, бэйэбэр, дьиэ кэргэммэр туттабын. Атын наадыйбыт дьоҥҥо маннык отуча бэс босходу биэриэхпин сөп биэрээччим. Көмөлөһө диэбит курдук. Ото бу шар уонна бу пирамида. Ону таһынан бу туора янтарный туора бар ди. Туох бар. Ото бу мин харысхалларым диэбит курдук көмөлөһөөччүлэрим. Бу пирамида быллаҕынан туох ыраастыыр диэн. Бу кини барыта туоҕунан оҥоһуллубут. Били туох диэхэ оруобуна биир туоҕунан кээмэйдэринэн тэҥ кээмэйдээх. Ол кини пирамида иһигэр хыппыт аһылык холобур хытыйбат дииллэр дии. Ону пирамида иһигэр олорор киһи кыдьыбат эбит. Онно пирамида буоллаҕына эмтиир ыраастыыр күүстээх. Кини бэйэтигэр барытын оборо турар эбит. Олоһун миэхэ бу көмөлөһөөччүм диэбит курдук ыраастыыр. Онно янтардарым буоллаҕына миэхэ эмиэ харысхал курдуктар. Маны буоллаҕына ыраах Калининградтан сылдьар Лена диэн эмиэ бэйэтэ сайына үөрэммит, сайына үөрэнээччитэ психолог уонна ити көрбүөччү бэлэхтээбит. Үлээр туттаар, остуолгар ууран тураар диэн. Балар эмиэ бу көмөлөһөр туохтаахтар. Үлэлиирбэр. Онно халы хаарты баар. Хаартын эмиэ эмискэ маһаҥ урут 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 сылдьаммын бүтүөсү биэрбитэ. Онно атыыласпытым. Онтум хаартым эмиэ иччилэммит уже. Манна хаарты билин суох быһыылаах. Уонна бу шаарым баллаҕына туох. Ото ити били көрөр барардыыр ото били ыксал буолламын ахсыйдахпына бу шаарбар туһанабын эмиэ. Шаар нөҥүө көрөбүн. Та нууччалыы эмиэ киирэ сылдьар миэхэ диэххэ сөп. Уонна тубу этиҥ түспүт маһа баар. Туора хартыыната баар эбит онно ити. Бу сайын агене ыраастыыр. Ээ, сөп. Хомуһум баар. Хомустаан баллаана эмиэ киһи туга ыдьарын индиэбит курдук. Бэйэтэ хомустыаһаан иһитиннэрэн биллэрэр диэбит курдук. Көмөлөһөр бу миэхэ. Бэйэм эрэ үлэлээбэппин, маны көмөлөһөөччүлэрдээхпин дьэ. Бэйэм массажтыыбын, массаж араас көрүҥэ баар илбийии диэн буолар сахалыыта. Уонна туох Онтон кэлин холобур бу курсуннаах кэнтэн кимиэхэ уһуйулуннуҥ, ол эбэтэр бэйэҥ туспа бардым диэтиҥ дии? Туспа барбытым аха. Туспа бараммын балаанан эмиэ бэйэм бэйэбэр бу хаартыбын кытта сылдьыбытым соҕотоҕун. Оннук туоҕум да бile кэлин-кэлин эбиллэн иһэр эбиппин маннык тугу эйэ биэрэннэр дьоннор ону били манан үлэлээ диэн. Бу хаартыбын кытта таастарбын сылдьар этим. Дьон таас аҕалла ону кэпсээн биэрэр этим. Ону бу таастарынан эмиэ баҕа санааҥын толотторобун. Атаа биир да хайалаах эргэ сылдьа иликпит Абхазияттан ураты билим. Хатаҕа бар диэбиттэрин, хатаа тоҕо эрэ кыайан барбакка сылдьабын. Дьэ хайаран хайаларыгар бииргэ даҕаны сылдьа иликпин. Онтон бу хаартым кэнниттэн буолла ол Эмискэ баатык эмиэ ыалдьан хаалбытым. Бу этэ былырыын этэ. Ону уҥуохтарым ыалдьыбыттарын куоракка көрдөп барыта үчүгэй диэбиттэрэ. Ол иннинэн быарым ыалдьарбыт диэннэр куоракка ыыппыттара быарым эмиэ ото үчүгэй диэбиттэрэ. Онтон хараам ыалдьыбыта ол харахпар барбыппын эмиэ харааҥ ото үчүгэй диэбиттэрэ. Онно манна тоҕо кэлэ тураан диэбиттэрэ бу куораттар өссө. Ону хайдаҕый өссө мин хайда эрэ буолбуппун эбит диэн мааммар ороҥҥо сытына эспитим уонна дьиэбиттэн таххыбат буолбут нууччалыы эттэххэ депрессия буолуу да ыалдьар эбиппин диэммин оннук бэйэбэр туох иҥэринэн хаалбыта ол хата арай подругам эттэ онно дьэ хытыма эмчит кэлбит Ирина Кузьминична тигэр өрүүнэ диэн онно бара сырыт диэти былырыын ону мин туохха да барыахпын баарбаппын диэтим күүһүнэн хуруттарбыт уонна ыҥырдылар ону хайыахпыный чэбинэ Кыдьаас киһини убаастаан иин диэбит курдук дьэ били отой куртар то тиийим хоой диэн тиийдим. Ата хаамар барна хатаамыйын ыйдьар этэ. Оны тиийбиппэр разы били уочаратым кэлбит. Киирэ оҕустум көрдүлэр, оны көрөн баран биир көрбүөччү кыыстаах Яна диэн этэ Захарова. Бэйэтэ күннэй кустук диэн билигин Мэҥ Алдаҥҥа олорор. Кини былаанын эми көрөр уу иитэр эбит. Онда ол Ирина Кузьминична бастаан көрдөрдүм, аны көрбүтүгэр эн тугу дьарыктанаҕыный бу диэтэ. Ону мин оскуола үлэлиибин диэтим. Ону уох атын тугу дьарыгырааный диэтэ. Ону эмтиигин хайыыгын диэтэ. Ону мин балахайдар ыйытта оннук ону мин хуо мин гадайдыыбын эрэ диэтим. Туоҕуй гадайдыыбын диэтэ. Хаартан хэрибейдиибин диэтим. Ээх диэтэ онтон кыыска телевизортан киллэрдэ аттыга тура хоско ону бу кыыһы көрүөх эрэ аҕал диэтэ. Кэл диэтэ. Хостору көрдүлэр, көрдүлэр, туора мунньахтаатылар. Онтон эттилэр, хассын биһини кытта үлэлэһэ кэлэҕин диэтилэр. Хас сыардатта. Ха, эйин диэтим оны хөхтүм он. Хас сыардаттан да диэтим оны. Аа, хас сыардат эрдэ кэлэҕин. Оонньоон эттилэр дии санаатым мин. Онтон ол Яна хүүрэн тахсан кэннибиттэн хас сыарда аҕыс саҥаартан эбээ манна бу дьиэ баар буолаан кэлэҕин диэтэ. Кырдьык да диэн. Кырдьык диэтэ. Онтон эн көрөр эбиккин батта диэтэ. Онтуу көрөбүн диэн. Дьону көрүөм дии, дьону көрөҕүн диэтэ. Оо, мин хатаабаппын, көрбөппүн, хайдах буолабын, ийэдээн биирдэ да биир киһини көрбөтөҕүм дии санаатым. Онтон хаһан да буоллаҕыска просто тилигирээн кэллим, таксинан киирдим, аҕыс аҥаарда уже көрөбүт диэтилэр, уже дьоннорум бэлэм олороллор. Ото бастакы клиент уже кэлбит пациент. Ону көрдүбүт. Ону көрөр олордох барай. Уруунабый хоруктармын этигэр бааллар, түөһүгэр. Уруна хоруга сылдьар. Уруна хоруга маннык хайда хайдаҕый диэтим маны ол кыыспын ыҥырдым. Ол кыыс эттим маны туох диэн хоруктар баалларын маны көрдөхпүнэ маннык маннык диэн ойуулаатым телефоҥҥа түһэрэ оҕустубут. Ону кыыстын аахтыбыт. Онто кыыс диэн кыысту кыысту диэн уонна дьэ туора били кыыс үйэтигэр туох эрэ диэн хоруган би перевод билбэт буоллахпыт уруна хоругун. Онтон ол киһиэхэ эттибит Он буоллаҕына уруун уһуруктаабыккын дьэ бу маннык туоххун хайаа дии бэйэтигэр суруйан биэрбиппит уонна уруунан үөрэтэр дьоннорго баран аахтар көрдөр диэбиппит. Онтон биир киһи буоллаҕынан хомуһу көрбүппүт уонна дуоти манна хыыппараларын көрбүтүм элбэх баа дьоннорго маны эттэригэр хыыппараларын сылдьаллар. Аны били туохтара ыалдьара барыта мин этэ олоробун ону кинилэр били экзамен мииттэн тутар курдук гыммыттара туруйан испиттэрэ. Онтон били аһылламмын дьон этин аны көрөр буолбутум. Аны массаж тыйын дурдахпына туохтар ыалдьа барытын көстөн кэлэр. Маннык хаартыга түһэрдэхпинэ эмиэ маннык олорон эрэ көрөн этэбин. Оччо тигэр өрүүнэлиин? Тигэр өрүүлэниин онтон Москва баран кэлбиппит. Бу хаха түһүрбэттэ буолааччыбыт. Уонна Оттон эмиэ дьолгор уонна уопсанан олоҕуҥ хирдээн да кинилэргэ тиэрдэҕэ дии. Онно холобур ол кэнниттэн быырыын хайаатай? Быырын быллаҕына хүтэн хаалбыт ол кэнни аны дьон эмтээ диэбит экен. Дьон хайда эмтиэхпиний инди санаабыт. Ону дьон ыраастаа эмтээ диэбит. Ол кэннэ дьон толорон үлэлээбитим. Ону ол кэнниттэн ыарыыларым кыра-кыра бүппүттэр курдук. Ол аата эн үлэлээбэккин олуһун ыалдьаҕын диэн эппиттэрэ. Ону оҕо ону эмиэ оннук ыарыталлар эбит диэн. Аны үлэлээн киирэн бардаххына ити барыта сүтүөхтээх диэн. Аны итини мин аккастаныах баарбын хаста даҕаны. Этэ тоҕо эмиэ мин гадаайдыыбын дуо, дьону көрөбүн дуо, эмтиэхпин иһин нааданы бэйэм оскуола үлэлии-үлэлии сылдьыам диэн. Ол өссө ыалдьан иһиэ, өссө бэйэҥ ыалдьан иһиэҥ уонна итинтэн ханна даҕаны төннүбэккин, төттөрү барбаккын диэбиттэрэ. Ону истэммин дьэһээп диэн ылынан маны күн бүгүнүгэр дылы үлэлии сылдьабын. Аны дьоннор этэллэр, ол аны ол гадалкалыыр буолбутуҥ дуу, таайаҕын да, эрэбиэдьиккин да, хаһааҥҥыттан буолбуккунуй, ээ, эн ол от хомуйар этиҥ да, эн дьон эмтиир буоттуҥ да дииллэр. Дьиктибаатын мин манна кимиэхэ да кэпсээбэт этим бэйэм маннык сылдьыбытым. Дьон кэллээ кэлэр, охтоох. Аны сорох дьоннор хаҥа истэн хомуйаллар им буолар. Ону бэйэтэ эмиэ ыҥырыктанан кэлэр дьоннор элбэхтэр. Бааллар аха. Тиийэн кэлэллэр. Ото мин холо кинилэр ыҥырбаппын. Аны били ханнык дьоннор кэлэн иһэллэрин уже били ол түүл курдук билэбин уже. Ол бу киһи бу маннык киһи кэлэр эбит диим. Онтум уже оннук киһи тиийэн кэлээччи. Или хобоннуллар. Бу маннык кэпсэтэрбитин хата көрбөтөҕүн да. Ааска били туохха этэ ити Ньукулайдаах тахсыахтарын иннинэ көрбүтүм. Уже буолуохтаах диэн. Ол иһин бэлэм баҕайы тигитти. Иккиэн. Иккиэн отой. Эрийбиппэр олох. Интэриэһинэй. Ата Ньукулай эппитэ мин туоххара уһулуннум диэн. Аны ээ Ньукулай эрдэ уһуллар эбит диэн диэбитим ахамы уһуллубут диэбиттэр. Уонна түмүккэ холобура бу көрөөччүлэр битигэр харысхаллаах буолалларыгар араас куһаҕан дьайыыларга киирэн биэрбэттэригэр ону кытта оттон бу билигин дьалхааннаах баай кэмҥэ өйдөрүн-санааларын ыспаттарыгар тугу үһүбэлиэҥ абалыҥ этэй? Били баары баарынан сылдьыахха диэн ыраастык уонна ити били туох диэххэ хэмэйдик били улаханнык тыаһаабакка уһаабакка мин баарбын мин диэн били хайаабакка били көстө хатаабакка диир курдук хэмэйдик сылдьыахха наада чо били барыта этэҥҥэ буолан иһэр дии саныыбын. Тоҕо эрэ кэнники маннык айылҕалаах дьону кытта алтыһарым үксээтэ. Аны биэриигэ иккилии киһини таһаарыам диэн соруктаммытым иккиэн маарыҥнаһар ааттаах, ураты бааттаах кыргыттар түбэстилэр. Айархаана уонна Айсаана айыы аймаҕар, айылҕа оҕолоругар эһиги сырдык санааҕыт, үтүө дьайыыгыт тиийэн, айылҕа уларыйар кэмигэр көмөлтө булуохтун. Итэҕэйиҥ, итэҕэйимэҥ, ол эһиги тус санааҕыт.